Pues bueno, chicas, tengo este mueble. Yo lo utilizo un mueblecito para poner decoraciones, cositas. Ahorita ignoren el detrás, ahorita hay muchas medicinas porque ahorita todos estamos enfermos. Pero ahorita la idea es que lo quiero desocupar. Y una vez que lo desocupe, lo voy a forrar por aquí con esta caja. Tengo esta caja de esta pantallita. Entonces, bueno, le quiero dar como la figura a este mueblecito, porque tengo ganas de hacer como una chimenea, ya para empezar a estar haciendo mi decoración navideña. Entonces, bueno, hay muchísimas ideas en Pinterest. La verdad es que ustedes pueden echar su imaginación a volar. Ahorita quiero primero como darle la figura de chimenea navideña. Ya después estaremos decorándola. Así que bueno, espero les guste esto y que se animen a hacer en estas vacaciones decembrina una chimenea. Pues bueno, chicas, ya voy a acomodar acá de este lado porque no tengo tripié. La verdad es que pues pasó un accidente. Estaba el tripié, había hecho un video allá en la parte del patio. Entonces bajaron el escombro y sin querer pues no se dieron cuenta y me quebraron el tripié, la parte donde agarra el celular. Entonces necesito comprarme pues otro tripié. Y pues ahorita en este día la verdad es que me nació, dije así, yo de hecho estaba acostada, me sentía mal porque ando bien agripada. Pero como que de esos momentos que uno se enfada de estar en la cama, no sé si les ha pasado. Entonces, como que me entró la desesperación y me vine para acá a la sala y dije, pues, ¿qué estoy haciendo? No estoy haciendo nada. Y pues decidí venirme para acá para empezar este proyecto. Así que bueno, espero les guste. Esta pieza de cartón está bastante gruesecita, está bien reforzada. Pero la voy a medir. La voy a medir y la voy a partir a la mitad. Porque ocupo dos piezas que van a ser unos travesaños. Que voy a poner en la parte de aquí adelante. Y bueno, ahorita ando haciendo circo, maroma y teatro porque mi tripié de la parte donde agarra pues el celular se rompió. Entonces pues ahorita a ver cómo, hasta voy a estarles pidiendo por aquí a los niños que me ayuden en ratitos a grabar, porque tengo que sacar este vlogmas. Entonces bueno, aquí con todo y fiebre, pero echándole ganas, así que like por eso. Aquí ya está. Y bueno, ahorita que lo recorte les voy a mostrar cómo voy a poner las piezas. Y como les digo, pues chicas, estoy ahorita haciendo circo, maroma y teatro. Estoy tratando de colocar pues el celular del lado de aquí de entre los sillones, porque no tengo en qué acostarlo. Pero pues bueno, ahí al paso la idea pues es pues ahora sí que también no estresarme y sacar este video, porque la verdad es desde cuando ya tenía ganas yo de hacer este proyecto, pero no sé, por X o Y nunca lo había hecho. Creo que en el vlogmas del año anterior les hice una manualidad, pero fue de un venado, que más que venado parecía burrito sabanero. Pero bueno, lo bueno de los vlogmas es que también podemos echar a volar la imaginación con aquello de las manualidades. Y pues no tengo cúter, pero tampoco me gusta ahora sí que estresarme. Yo agarré un cuchillo de los delgaditos que tengo en la cocina y con eso pues estoy utilizándolo. Pues bueno, chicas, fíjense que mi esposo me va a ayudar. Y ya por acá, por ejemplo, compramos la escarcha, compramos un rollo de escarcha y compramos el papel para forrarlo. Entonces ahorita ya va a empezar él a armarlo, porque les digo que mi tripié pues se me rompió. Entonces no hay manera de cómo acomodarlo. Entonces ya me va a ayudar. Vamos a ver, primero estamos haciendo como el boceto, ¿no?
de cómo hacerle. Y pues bueno, chicas, la verdad es que yo quería forrar ahora sí que el mueblecito con forrarlo de cartón, pero mi esposo me vio como que andaba batallando y me dijo, ¿sabes qué? Dice, con cartón no, mejor vamos a la papelería y vamos a comprar de este papel que es como estraza, es como papel, no sé ustedes, pero yo al menos, yo recuerdo que de niña, cuando por ejemplo, mi mamá me mandaba a comprar las tortillas, antes daban las tortillas en este tipo de papel, creo se llama papel corrugado, si no mal lo recuerdo, o papel de estraza. Si alguien sabe cómo se llama ese tipo de papel, pues bueno, háganmelo saber en los comentarios, pero es como de ese papel del que antes, donde antes daban las tortillas, sale como papel cartón. Entonces yo compré 6 metros, está prácticamente a 4.50, a 4.50 el metro de este tipo de papel. Es muy económico y la verdad es que, por ejemplo, fui con mi esposo y me dijo, pues compra unos 6 metros, ya si por algo nos hace falta, pues yo ya vengo por el papel. Entonces, la verdad es que fue más práctico para nosotros forrar el mueble con este tipo de papel. Pero si ustedes, por ejemplo, no tienen el mueble, pues bien fácil, se consiguen unas cajas de cartón que sean de la misma medida. Y ya una vez que tienen sus cajas, las van empalmando con cinta de la que es como cinta de canela, pero en vez de canela es cinta transparente. Entonces ya arman su chimenea y ya lo demás es pero bien fácil, que es el forrado. Hay forrado de papel vinil, hay vinilos o papel de regalos. La verdad es que yo en este caso pues estoy utilizando papel de regalos. Y entonces, pues la verdad es que el papel de regalo también es bien barato. Está el metro, como el que diga el pliego, como a 5 pesos. Entonces, nosotros pues sí decidimos más por forrarlo de esta manera. Y ahora sí, como les digo, chicas, andaba yo batallando. Ahora sí que como no tenía en dónde posicionar el celular, estaba yo agarrándome de todo, de almohadas, de trapos, o sea, hubieran de verdad el ver. Entonces pues entre los dos estuvimos ahí, yo la andaba deteniendo a mi esposo y así, ¿no? Entre los dos, pero fue lo bueno. Yo creo que si ustedes hacen esta manualidad, este proyecto en familia, es mucho mejor, ya sea que alguno de sus hijos le ayuden o en pareja, también está muy bien. Y ya anda por aquí, ya miren mi esposo poniendo el papel. El papel, nosotros compramos que es papel de ladrillo, pero hay de muchos estilos, que es de ladrillo blanco con negro. Ahora sí que aquí ya es echar a volar su imaginación. Y la verdad es que yo vi que mi esposo de verdad no batalló, pero por ejemplo yo, que soy muy mala para envolver, sí hubiera batallado bastante. Pero bueno, lo bueno es de que a él le gusta también como esta parte creativa de decorar. Y pues bueno, cuando les gusta algo a alguien, pues la verdad sí que no se les hace difícil. Y pues ya está por aquí mi esposo. La verdad estuvimos utilizando, por ejemplo, un resistol en barra para primero pegar y que no se nos moviera, no se estuviera meneando el papel. Y ya una vez que pegaba con el resistol en barra, agarraba tiritas de esta cinta transparente, de la gruesa, porque si usan de la delgadita no les va a servir. Entonces es más que nada como cinta de esta, y además rinde mucho este tipo de cinta. Y pues bueno, chicas, ya ahorita mi esposo también está forrándola porque queremos que quede bien forrado, tanto por delante, por los lados y la parte de atrás, porque digo, estamos haciendo pues este proyecto, pues queremos que dure y que quede algo, que quede pues bien, ¿no? Ya ahorita, conforme vayan viendo el video, pues ya les estaré explicando un poquito mejor. Pero la verdad es que hagan esta manualidad de verdad con tiempo. Háganla desde 1 o 2 meses antes de que se llegue diciembre, para que lo hagan en sus tardes libres, chicas. En sus tardes libres hagan esta manualidad cuando tengan tiempo,
porque si lo hacen como de un día para otro, casi para esas fechas decembrinas se van a ver un poquito más presionadas. Entonces, lo bueno es de que yo tenía en este caso la ayuda de mi esposo y pues miren, aquí viene bien rapidísimo, de verdad. Ahí yo también le estuve ayudando pues a detenerle el papel y entre dos, yo digo que entre dos es mucho mejor, ¿no? Entonces, pues bueno, es un proyecto que la verdad no me costó mucho dinero porque no es caro los materiales. Por ejemplo, la caja de cartón de la pantalla, esa ya la tenía. Nada más compré pues ahora sí que los pliegos del papel ladrillo y los 6 metros de este papel como de estraza, ¿no? Que es como de cartoncito. El resistol pues básicamente ya lo tenía de los útiles de mis hijos, las tijeras, la cinta también ya la tenía porque pues mi esposo luego él tenía ya entre sus cosas, entre sus herramientas esa cinta. Nada más compré lo que viene siendo el papel y la escarcha, porque la escarcha sí yo nunca había decorado. Ningún año yo había decorado con escarcha. Entonces en este año pues es nuevo. Entonces espero que cada Vlogmas contar con su apoyo. Con su apoyo para que vean cada Vlogmas les estaré trayendo por lo menos una manualidad en cada Vlogmas. Y en esta ocasión pues quise y decidí hacer esta como chimenea. Por ahí una seguidora me había comentado que por qué no hacía como proyecto para Navidad una chimenea. Me dio la idea y dije pues sí, ya por ejemplo yo me metí o descargué en mi celular la aplicación de Pinterest y ahí en Pinterest hay muchas chimeneas muy bonitas. Entonces como que uno quieras o no, ahora sí que los proyectos y uno se motiva. Entonces espero por ejemplo con este video al mostrarles ustedes también se motiven a hacer su propia chimenea. Hay chimeneas o sea, grandecitas y hay otras que son chiquitas, inclusive así como esquineritos también se ven bonitas. Ahora sí que aquí ya es cosa de creatividad. Entonces aquí pues con la ayuda del esposito que me está echando la mano porque la verdad sí, yo creo que hubiera este proyecto, si yo lo hubiera hecho sola, hubiera tardado bien hartísimo. Pues ya mi esposo me forró. Ahora, ya ven que sí se acuerdan que les había mostrado que había comprado en el Bodega Aurrera, pues decidimos ponérselo para darle pues un detalle todavía más bonito y así es como se ve. Miren. Así va quedando. Así va quedando. Ahorita lo vamos a decorar. Entonces, todavía falta poner por acá la escarcha. Ahorita compramos un rollo. Entonces vamos a decorarlo también con las figuritas que ya habíamos comprado en el mercado. Y ahorita van a ver. Muy barato. ¿Cuánto? Barato. ¿Cuánto es barato? Muy bien. Así y ahorita con la escarcha me queda mejor. ¿Pero no vas a poner de ese Yurex? ¿Quieres? No, así. Let's go. Échale mi chuy. Échale mi chuchuy. O si quieres, ahí hay cinta doble cara. Pero yo quiero que quede como unas solitas, ¿debes? ¿Así? Ajá, como unas olas. Ok. A ver, primero, mejor estirado. ¿Cómo se ve estirado todo? ¿Todo estirado? A ver, yo le trompo. Quedaría así. Ok. Y con olanes, pues déjatelo como.
Que ya que se fue con Olancito, ¿no? Con Olancito será. Pero siento que se va a rasgar mejor con la cinta doble cara, Bibis. Se va a romper. No. Está sin miedo. Sin miedo al éxito. Dele así, ¿eh? Oh, very good. Pues bueno, chicas, ya se hizo nochecito y ya ya está lo que es la chimenea. Pero mientras, como les estaba yo diciendo, compramos un rollo de escarcha. Ahorita también de una vez aprovechó mi esposo para ponerme la escarcha. Y como pues ustedes sabrán que está reciente el aplanado, no quisimos ahora sí que empezar a perforar las paredes. Compramos una cinta doble cara que también son muy económicas. Cuesta el rollito como a 35 pesos y ayuda muy bien. Se sostiene perfectamente la escarcha, entonces no hay necesidad de como estar como clavando en las paredes. Entonces, pues bueno, mi gente, ya terminamos de hacer nuestro con la ayuda del esposito. Bueno, prácticamente él se aventó el armado de la chimenea, porque como pues les digo, era o uno hacerlo y el otro ir grabando, y pues la verdad es que a mí no se me da bien eso de como envolver. Entonces él se aventó lo de esto y ahorita entre los dos decoramos, a ver cómo se ve. La verdad a mí me gustó muchísimo, era una idea que de verdad desde hace hartísimo que ya quería yo hacerla, nada más que pues no sé, como que siempre lo fui postergando. Entonces dije, bueno, no tengo cajas de cartón, pero sí tengo lo que es el mueble y nada más hay que darle como una arregladita para que sea como el molde de nuestra chimenea. Esta es una chimenea casera que la verdad en persona le da un plus bien bonito, y pues ya de una vez también con ayuda del esposito. Ahora sí que todo el mérito es para él, porque a él le gusta mucho eso de decorar. Pero pues bueno, yo le fui dando las ideas y él me fue ayudando. Y pues entre los dos está esto, espero les guste y aquí se los dejo para que lo vayan apreciando. Vean cada uno de los detalles, me gustó mucho porque le puso alrededor escarcha. Luego si baja para acá, un poquito más de este lado de la chimenea, que es la protagonista, todo es papel de regalo, chicas. La verdad, es bien económico el papel de regalo. Entonces es una manualidad bien creativa que pueden hacer junto con sus niños. Estuvimos poniéndole esta escarcha porque pues nos agradó la idea. Y ya ven que las cositas que anduvimos comprando con el esposito en el mercado, pues me sirvieron, miren, para decorar la chimenea. Vean el detalle de acá abajo, bien bonito, de la serie, que da como si fuera una fogata, chicas. Y miren, no puede faltar los trocitos de madera para darle como ahí su toque, ¿no? Su toque, me encanta mucho. Decoré pues con cositas que ya tengo del año pasado. Ahorita me estoy muriendo, chicas, de la tos, pero bueno, con un borreguito, esta parte de aquí. Es nuevo de este año. Estoy estrenando pues el peluchito, chicas, ¿cómo se llama? El Santa Claus, que me regaló una de mis seguidoras y que pues bueno, se está viendo todavía o sigue siendo parte de este canal, de esta familia, pues sepa aquí que este año se estuvo estrenando el Santa Claus. Por acá las botas, miren, chicas, las pusimos una de cada lado. Esta botita, o sea, yo la hice cuando me dedicaba a hacer mis manualidades de fieltro. Y pues así es como se ve. De este lado, pues ya todo alrededor ya vieron, mi esposo ya le puso escarcha. Y la verdad es que me gustó mucho.
Y la verdad es que yo creo que no lo hubiera logrado sin el esposito, porque yo, la verdad que sí le estaba como navegando mucho. Mi idea era como el mismo mueble, forrarlo de cartón. Y mi esposo me dijo, es que ¿para qué le pones cartón? Mejor hay que comprar papel corrugado. De hecho así se llama, es papel corrugado. Y ya después encima le ponemos el papel de ladrillito. Entonces pues la verdad es que muy buena idea del esposito, les digo, miren. Entonces pues ya, les voy a enseñar con la luz apagada para que ustedes vean cómo se ve. Chicas, eso fue la verdad la decoración, nada más, o bueno, la idea de la chimenea, de verdad háganla. Si ustedes hacen esta manualidad entre septiembre, noviembre y si o sea, bueno, ahorita nada, pero si alguien llegara a ver este video ya una vez pasando la temporada navideña, de verdad, o entre el año, la verdad es que simplemente como decorativo está muy bonito. La verdad, esta es nada más la decoración de la chimenea. Mañana les estaremos enseñando la decoración del arbolito de Navidad. Entonces los esperamos en el vlogmas del día de mañana. Muchísimas gracias. Ahorita andamos todos enfermos, pero sacando adelante estos vlogmas. Estoy contando con su apoyo. Espero así sea. Y pues nada, muchas gracias por estar aquí. Bye. Pues bueno, chicas, espero les haya gustado este vlogmas. La verdad es que por último les dejo esas fotos que me tomé con mis niños. Nos vemos la próxima.